Саңа телевизионный ребрыега. Иллыргын видео худан Инстаграм Сулус НВК страницага ид. Юс музыкальный продюсер сүбелек. Саңа брыегка кыттарга тетей. Сихили билистер немергет ағыз 996 915 915 01. Иллыққа барыта бүйтер кердістек, барыта бүйтер кердістек, барыта бүйтер кердістек. Доктор, утюки хенден, эгарде булохтун, сэха наснали кёрдурур ихтена кампания кюх экрангар. Рыбыл кюн кейхе, улла, улла дин бурайекпыт, бюгін эме эхиги кюх экрангатыгар көстерінон. Букавары салгы билигин, джия кергенген тэнтим сэнгид, бихиги беребитин сэргэн көрінген, ыңрабыт. Утюки хенден, кюн доктор, баргатыгар, эгарде булохтун, улла, улла, берене кюрюхот, итачылар, амур, ванна, мин, Джулус, кюнит доктор, и тень не бега, из продюсера Дандахпа, она хеги хаю я билягат, он это билягин беги, бюгин я мел уан рене из терпит. Бюгин беги, из очертах бериви, то лата, из терпит, бюгин беги хаме санга, уан кытач тарбит бейлерин, джейлергер устан, олорон и пыт видеоларин и тилар, он билягин беги, билям турар, а я каратык бериви тутулгун бухарын астахуна табылдар деп, ол курдугуан астахтан, отыр бестергер дейр астах беги, кытачлар бұд, видео ұстанеталар, ол видеоларға беге қаз бейді бәлергер. Нөмірген әбет, онна беге еті көрдік жұлыс білейінер бік продюсердер бұдығар видеоларын көрдір бет. Маныққа продюсердер ол кытачлар бұд үйлелерін көрендер, кемлерге тұстақ сөбелерін амаларын тұзатына берерлер, онна кемлерге бейд балтын, он балға дередие бал тұрырылар. Бері бітімігер, беге 5 бастыңнар талық бұд, 5 бастыңнар салғы ағықтыр, онтын 5 кытачыр қолмайық ғен торуға. Күйде доқтыр отын, бүгін бұл қауыры біле біт, ғымайын 31 күні, ғымай бұтын түміп тәті біт, оны отын білден тұрар сарсын, саңы үйлер неделеға беге 5 ұйығар үптен еқпіт. Куяз күндері сәдағаны инекетін беген көтерілер, білген отын білден тұрар қалламы тарай сөрі түйді, оны он салғы білген беге үрета істемет, ары сәргек сияқайын, кіртік тиритен, итиен ұлыққайын генегіне үңірдаған болуқтын, онына салғы беге үрелер бұтын көрін сағылыққайын. Ол күрдік бегеқа бастығы нөмірінен бүгінгі түйімек бүтін арияр Люция Журкова көріққайын.
Бастыгын өмеде ақыта чүптігер мақтал салғы Антон санатын санатыптан сағалыққа. На чүріні тал бүт. Кылығықтақ. Мен абар бұрын әл бақтарла пығыла қолын. Тоқтан дәне мәк көчі байдық талырды. Аға молодец салғы емей сетейлері бағарамын. Үші байы сақалы қоласта, сақалы қырасқала қолаға. Чөбәті ғылдыр әбет. Осайынан абыйдар кебергені дәревінеті олыс үрігіттар, музыкальнайдар бұғылақ. Аспыт түйімеққа мен бір ол бара абыйттан. Білігені мен бұл сүбір күз кәлбіті олыс, олыс үшігей. Күз тәйігі жын аттақ әңгеліне қойрушына ғатын ұлдыр. Ұлы өріқтақ, қылғақтақ, үсігіттен қолға қибарет тақсыр. Бұдан барам бұл манна қоғыра микрофонуға құлабы тәбеті олары сүшеді кейілде әбіте болу дегені. Люцияға мақтаны қайын доғықтор күрдік тағын ештен ерең үрені бігіге еттебет, көрдәш тәбі тағын күтпегір болуқта қыт. Люция оның үтін білігін бәтін көрін мен сағылатым ден, үрдіған ден долбейлар ұры болу, бігіге еқа сепегілері бағарабыз. Абай күрдікіра Салғы екес нөмірді ақытта чыпытығыр керебет, кене ата Андрей Сафраниевтен. Төрі қайын. Сәкетәңін тары яңын, сәлбеге түспі чаранын, сайылық хымағын, өрігіден сіпсия. Кәпсәтті. Сәрәнәңін, көпітәңін, көңіл салғын, ұттағын, ғимақтан, астынан, көз мұңынан күні аққа. Сұлу аққын. Сайылыққа бүгін кеә, үйрек болла ән кәрбікті. Сайын күз бүтергенін, дейін тәлін өлдән. Ақыта жұбыты мақтал, бұл құрдығы табиеттен бір бастыңтан бастың үлелер, әдергілі бейгі редакциялықтығар керелілер, олы сәлбәғу идея келер, онан әйеқа әдергілі мақтана бұд. Оныптан күнді долыптыр, білеген салғы бол ғойын. Андрей Сафронов, екес кітта жұбыт, соқпар бұғылақ, Сегір аттан ұрғыл ражандар бұқылары ұлылар ұрымын әбілілер, онына сақылы үйрені ғамай білен тұран кеңдер сөбілен істерлер. Дәжі бұқылары мастатын кандидатын жеттен оларын алла атағына кене энергетін үретін түгін жоңы кетер көртақ. Молодец! Андрей! Сүрәттен таларар, нәһәш үдіменді. Мүшәй бәдік құттар-қаптар,
Колаха катары легендеги майгиннер курдук. Тембра. Тута хаптыта иннан шугай ки ело ойондурын тенген күйлеген бағарар. Малажа сүсседе никелер. Энникетер ыл ырытын хаттыва калды хыртты на шугай. Сенен карьерге энтаханын үгене дэву. Олошу бұлады. Разу он балов берегенді. Эй, гусь, у яр болох так, бігі хат діді бевіт, едердімен еменнін буквари рігіт тарбіт, улевіт ігер болон, дівіт ігер болон, тахад жаха амахаддан болон, буквари хат діді бевіт, бігір рігілах бот. Ті курдук Андрій Сафраніев улет ігер, улеві ходжан, сабілян істерігетін толорон, бігі ха бігін ігітан кені ікіс нимердах кіттачі болна. Салғы үхіс нимердах кіттачі тігер болғо йоққайын, кені керенгар Анна Давыдова ден. Көрөві. Тачылтын көр дебют, профессионалар тух дегеныллары, бағалыста, көр оққа. Милена Борисова ұратын ұлдыр, бұл Милена ұралара үксігер ұтыманып, намағақ қоластақы ғытырға бастар. Толару ұнырып мұнып барқатына намағақ қоластар. Ұлдыры ғытыры Милена ғамай күндір. Ты спать и чего-то как бы мне. О, буре, меня на вас сами конкурска. Он был на буре диапазон нахуй. Бо Аллахтан Аллах нам кине варнить то себе кучу идти к Аллах Аллах так кине хотя худо. Антон, блин, жахами чуй то урдук. Ага, эти урдук только карты тибете. Но так компьютер нам тогда мирка плюсовка бита был того кар. Тогда бы колоста. Ари, юхан оталарыга рахана бе. Ари каналынын ретин багар кратик терем бе даганы мен аваршы болу. Салгы даганы сөйдө сайтта үйүнүн эрене бе олу сүшөдү кылдыр. Далым кыталык тарадан Милена Борисова репертуарыдан Анна Давыдова биге эки курдук. Ланы хитлерде салгы билген бизге тудатна 400 номерде акытта чыктыгар болгон кайын кине ата Вероника Иванова истеби.
курдук басынтан бастын ырыгалар, видеолар, кытташылар бут олуһун долгуялар бала, салгы профессионалларга, профессионалдар саналарын беги истебит, уонна амор токкернеми истехпин хаварам, оларын амор пока, аңарыма беги профессионалларды токкерлерин болгойун. Вероника Иванова. Бұл өрігі тәмел экран нәңеме энергетикадын келдір көртақ. Ағағас қадыры жауқай бағы ұлыстақ. Әсіратын толырыр, жөбә мимикалар. Жөбәрі. Үретігір, олық разгонының бар неген неген үспейді аты перепейбілер. Олық образға келін олар, көрігі күрдік. Үші бай вибратыла. Үйінаға үйірек бұғыла. Өлейін тұптыра қаптыра сөп түбәр барды. Тонны ұйбыны ұғыла адымен бұдық. Салғы бәрістімерді қытта әчіктер болғойы қайын, кені әрбірді Илья Иванов тен. Көрі біт. Everybody get high sometimes, you know. What else am I doing when I feel alone? So take the breath and let it go. You should be fighting on your own. And if you feel Stop right over and to go look on the water with you. And all the time me sink of if you're different places, I am still repatient with you. Клип күрдік оңыр бұлт, үшой бағай клип, мүгірдіқтінің алу сентірегіне қорап күт, құрғығы сендерін бәртін көттір бүт. Оларын конкурсқа механавар тұйыннақ толару бұдан өйдіңір сыналынар. Маңны бігі студия үлетін сыналава бұт, қайдық қолағы студуттарын, қайдық суводкала бұттарын, қайдық көнер бүттерін, қайдық жүйдің бұттарында бігі маңны үрігіт толарудың, тұйыннақ толарудың. Бұғарар жүрелер болып өтті. Біле лайф видео дейді күрдік оңын бұттыр. Үсті бұттар қолығын ғынан мұран абробот қылаватық деді шөйді қолығыра. Біле қадыр білінен месті көрті күрдік оңын тақтар. Толі жойды ұланады, толі запистан барын қадыр бейет алынады. Кені лайк кендері қолбан көрсетті. Там Галлор, Ерий, нет, там гуманный клип, конечно, чуй. И чё-то, конечно, чуй. Ты нах, ты толорором болор, чуй болот. Илья Махтаны Хайн, эти курдук омукту, Ирина Беги, бу, бери, бери, грешки, вода, хутра, та, караки клип, оготун, кине, уран, беги, хайпта, ураты, твердолите, ураты, истирин, беги, не хайн. Махтаны Хайн, алты семердак, кита, чевыт, Кескеляна Федорова, залжи болгоин кюрюхай.
Алтыс нюмердақ итта жылтауыз шүгей, әйеқа мақтау болын, мені есір өппеттен бәйім қайдар мақтанабын, көрәшілер бітеме олдыстен бейір әуі болықтақтар. Салғы Антон санатын істеққа. Үчейді қолғата, оныттан хақалы үріға бұдан қолған жоға севет, оны маңы күрдік. Хақалы үрілері, үші бәдік сетейлі ақтек толарынлар. Антон Малықтал, Александра Тухтеханыры итенде сақамен ану болғойын. Сулхағын күйгінен тағары қатыр. Сулхағы олық оңырбаққар тағары қынады үсіз кеттен бәрі тақсар бұлағына бұдан шөлді кейілдер дегені үгін. Но кені бұлағына үнік, именно маны күстәқ. Народный кола ставит джигинен, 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 Народный колоста холлер мен нәсе білдігін, анан енік оғылыр олық чорбота бұн, тоға дейтір әтергерлі сақалар болдақ бұд, сақалы үйрі бұдың тойық бұдың үрі тұқтақ бұд, жай жақтақ бұд. Бүгінгі бігі түйімек бұдар, қағаңы тағырдан әлбақ кәрінгар күттенілер ден әге білеті көрінлері болықтақыт, бігі ұнтын үйрі бітірі күрдістанысын кәрінгарылдыра тұқтағырдан үшігей істін ихрек. Ini kian drama salgi beligin min setius nimerdak ke pasar bun bilih nerbin kinder ikiler ol kurduka Вероника Антонова Уанна Жиркова Нария истекай. Таюшка плачет, в который раз она роняет в речку мячи. Она решила, будто все в жизни плохо, но в кармане плеер и в левое ухо. Пульсом бьет, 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 пульсом бьет бит, пульсом бьет бит, сезон танцев открыт. Пульсом бьет бит, пульсом б-б-б бьет бит, пульсом бьет бит, пульсом бьет бит, сезон танцев открыт. Пульсом бьет бит, пульсом б-б-б бьет, самый лучший хит. Пульсом бьет бит, пульсом бьет бит, самый лучший хит. Пульсом бьет бит, пульсом бьет бит, самый лучший хит. Пульсом бьет бит, пульсом бьет бит, самый лучший хит. Пульсом, пульсом бьет бит. Снова суббота, она не рада, потеряла работу. Но если так подумать, это свобода. Она летит туда, где шепчет погода. И прямо в самолете пульсом бьет бит, пульсом бьет бит, сезон танцев открыт. Пульсом бьет бит, пульсом б-б-б бьет бит, пульсом бьет бит, пульсом бьет бит, сезон танцев открыт. Пульсом бьет бит, пульсом б-б-б бьет бит, самый лучший хит. Пульсом бьет бит, пульсом бьет бит, самый лучший хит. Пульсом бьет бит, пульсом бьет бит, самый лучший хит. Пульсом бьет бит, пульсом бьет бит, самый лучший хит. Пульсом, пульсом бьет бит.
Антонова Вероника Жиркова Нария. Кыргыттар алак зажигает дылдар. Дуэрнен ылдыр булахатына кыллар буллагына Коласкар Ахсан ылды хазыргы тордык кулади ханыгын. Но киндер бул кадыры били бәрәләрен тапсан. Болуктаган күдүгүндө тураллар. Хамый артистичнай бу ылларынан жастарынан көддөрүлөрү. Чё байры? Кынам баран? Сахалы лав кып боллар. Маны күчөйдүк тоттан каптан үрен көтөн. Ол сена жер курдуктар гыт. Кубка жер курдук. Тик-тока бразио тугары. Тугары бойлах. Чё бады сөпке лыллар. Онна... Тембрдары да гана коластырмай гына һәр күтү бәйбәләргә. Эше бәтгән күрәләр, хамсаналлар, малаҗастыр эше байкыр гәргә хосанат. Ән тугу гына гыттан астына баллахына бу киеге хараза энергия дә көстерди. Эше рәхтән толыраллар, кыбыстыватлар, талдыватлар. Талби диге. Ах, сүз тимердә ахы гытта чыбыты күтәрәтен бер инкор юк диде. Кинеата Николай Батахов ген. Истеби. Jon mane jon nor dog etetnar emme qinner dag o nur kerler oglar dog olon qot oganyatar dog bebachi beyanar dog Кәңі бачы, кәмістәрі дәғі, Алық бұла қалтанар дағы, Кыра ғабы кіргіттар дағы, Әгілі гәлі қәмәқсеттәр дәғі, Күтіл құмақ, Кырджылар дагы, кырлыс чайым тастар дагы, кылла кары барахсан. Ахсыз нюмердах кытта чубыт олыз жүрдік ұллағыда мен ханайық бар. Онтын хайдары, ну, тугары ти бете ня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 н
истека. Халах. Аны да голубу пулана тыл. Мастер сугунулар. Чичахтар аңыралар барда тыннах. Мен абыр чугай. Ухех чугахани хэра хаддара бу урыга калле. Сайын калбите. Бу маны конкурстарга жигнен бугурдук саха төр культуратын сос бу бигин оропут ырата элбахты кылганнар өтө болар чи баглы теди ханыгын тачилер уруктурлы ыралар эгедер кете ламан инген сөбләчилер хо холарын механа бар бу курдук ыралар ланаштырылады бу маны кереки бите авыз чиге молодец Николай ши багае барагай масандыгар олорор нашы масал бук маскудыгы дей Чувей народный холоста. Сюрахтен хилле. Олы просто разман испер кутулдан кейде. Мен эпидем кудыгыте народный холоста оғылыр нағаша бүлюйбін. Болуқ ие кылғақта ғашуй бағайы оғабын. Оның аны байылға таққан оғырым ұстара. Айылға тыйыға. Ғашуй бағай барыда. Олығы біле. Білінгі кем, білінгі бұл сүпсілген әкемге. Шүрей осы қолан келер кейіне. Шүрей бәді кез сұрақтан осы қолан. Бұл үргені осы айнан телефон бар сақыран егін арайып білдейіп керілі. Николайға мақтаны қайын. Күйіне доғыттыр, бігі білген салғы көтатында 900 номерді әкетті әкеттігер кейдек біт. Сүрдәк соғычу деқан адам, бұл бүгінгі көхім әкеттігер бігі Өресілікөбі түрдің барытын кәрі кебіте қанада, ол құрдық Абы Истанбулдың, Ана Абы Истанбулдың бігеқа өлелерін италдар, Нюрба, Бүлі,
Ехе бүлүктен дагы кыпташтар баалар этолтун билигин салгы күнү доктор. Ура, улан үдәттен биеха. Үле көрөн келле. Кини кереңер Валентина Адамова ылдырын салгы көрөхай. Солкогос улан бит нуралеген агылга сыйга конуга жари келген түстеге ийирек сиккерге боя Аларга тыларга жарбая кантар бин аңатты долгуя айлыгым ситтеге өбүген мөтөгөр мин агам олор күе кача тулалак күенектеп күлүгер мин агам мастылак илимнен эридеге Only jitti tügenge kinye qati derbin serunge süegide idi çeyister Toxsuz nümen daftır açılıb sanatın sanatın buludu ritin istən astılıb kinə oz bətkallata onun dolğu bu pahlaq oların biligin anbastan Aleksandra sanatdan sağlıqqa Halustin şey bay emen narodny kolasta Найди кое-какие красивые баи. Наши мимикала. И сирот танталоро, решили байкалы хактах, поластах. Никитин даны эссе лыдин биге эреневин, олыс ишуй кыз. Сайсыры куратын ланырэп, Валентина Адамова. Тукис кис курдук симик, кардак кылыстар бухала камера алырын. Исиратын лыра сөбүлүрө билдер. Кадара маник истин сулас сурдык эйге кадар кадара шоат кылдыр. Мен мукы биле бен. Торнон нугар үшөйдүк шепке бардан лыр. Эле карага өрөнү кытта теңге лыр. Улан уде деп битирди уттан. Улан удега айылкага лабытын буллар. Тария улан уде айылкатын көрөтүбүт. Сыйлактар бул, аластактар бул деген берүүнү лабытын буллар. Онна тимиктүр биги онус кыттачылар бут, кыттачылар бут тогу дидер кинилер иккилер жекерген долурутугар билигин биги үрү истек бит. Ол курдук Евгений онна Аурика Лугиновтар ыппыт үлелерин, ырыларын салгы истебит.
Onu sizgeme dağkı tağçıbıdan gördübüt, salgım, cüllürsü bağıtılı bir yere ben. Bugün avtarı şu bay kilip kuddık onur bıttır emiye. Onların mandıkka bile tuğuk emiye epitim kuddık kuvalahı otarı ustu ol batak, nalır zeyni olabilir. Zabistan barandır üldür olurdan bireller. Hıntan bildin turumanda студия улета костюбет обработка генсух колос кена оларен индикетин эсэ дааны кыттачыларга баары мете даяга колос кытна кыттата мен клип ген шуй бай көрөргө эрере бул клип конкурса болбата бул вокальный конкурс бул случайга припевгер бул аны бах колоска кайтан кеткендер ихтин хапета боле звук объёмна деп эхилдер гана онна Тухчих пене фаура, мене истерге атом бая фаура. Вол намахах пайта кылбур, кыз пулан өбдюк пайта кылбур, ол хин припеевы куплетын арарықта хатиит кадар ман. Намастан кыз ылбур, антон ол ылбур, кыз ылбур, ол ылбур. Бли дуэт кел кудук кепсети, кел кудук чана боле, урэн трихэнди кэхилдетер. Мен бураны сергэдим. Үчэ бай кайнтагара Дойдулах кейлерин курдук. Онута буры кейнге эгеге таксынады деген атым. Онута дуэттен примерный картинка таманны болукта. Эки колыска чөбайды кайталылар. Эт колыстарынан ылдылар. Чөбай картинкалары көрдөр биттер. Онутун бэйбэйлерге начуйды басталылар. Күнү доктор баргытыгар мактал баалыста билген түмүктери баары тиеткен битиен келе аны мен эренебин аморга амор ким каз баалай баалыста күнү доктор хаджа самый долгутулах түгенмей үннем билген биги местлери баары кут онотон эсет утана табын бес бастыгы мен сатыр бу биги кытачылар бут салгы ахтарам Онус местетен билден турар сагылыбыт, онус местага бүгүн биеке, омукту ырыны толорон, кыракы клип оготун белемнен үйпыт, Илья Иванов, тиксер. So take the breath and let it go It should be fighting on your own Токсус местага Вероника Антонова, Уанна Нария Жиркова. Самый лучший хит, пульсом бьет, самый лучший хит, пульсом бьет, и... Максус месте, Кескеляна Федорова. Сеттис месте, бихеха ырах улан үдеттен, ырытын ылан ипыт кытачыбыт, Валентина Адамова. Аларыга, жарбая кантарбин. Алтыс месте, биеха, бүгүн Евгений Аурика Лугиновтар. Бес бастыңдар бүтер, жа үктелебит, болгойок кайын, кимнек, салғы, ағар әбиттерейт. Ол курдук бес местеге бүгүнгү биге түгүлгө бетигер Вероника Иванова. Төрдүс местеге бүгүн биге катаксар Анна Давыдова. Үхүс местеге биеха бүгүн турар улахан ыхтин легендей репертуарыстан ыретин ылан тиердибит Андрей Сафронеев Андрейга эгарды булуктун. Сайылыкка бүгүн кээ ырок болла эм келбикта Сайын кыспы кергенин тиген кеттин өлдәне Икис местега бүгүн бихе катаксар, бүгүнгү бихе берибитин сагылабыт кереңер, кени Люция Жиркова ден. Кереген,
Онна, бошоттах, бастыгын естіға бүгін бейхе. Тақсар Николай Батахов. Николайға әғарда олықтын. Алаң қат, ағаня тұрдағы, бүгі бәтче бүйен нәрдағы. Мақтал Амор, мақтал көндігір әтшілер біт, мақтал бейге күтташылар бұдығар, мақтана біт, продюсерлерге бары тұғар күнді отыр, мақтана үйеренен, онына естіріқтен мақтанын, естіріқтен бары тұғар мақтал. Күнді отыр, еті күрдің бейге 5 бастыңдары бұғарды біт, онына 5 бейге күтташыт, ғоме оқ ең бейге беребілістен туыраты. Әге ғана ағатын түйірмен, Бу кюх кранга тахтан эхеги лабыкы, джонго хэргиал көстевикі тэхэхэм яханабар бэгатиэрдан кюйі курдук хананан олургу полонан туз бэгатиэр мин дилбэйм апуттан кетихилэри инникетин өрі дабайылары бағарабын. Онтон бэхеги бу бэс талга аспут кэттачы бутын кэлэр некет үймэхтэр бэтэгэр көлі ёхпэд истияк пэд, онна манан бэгінгі бэхеги ылла бар екпэд тэмюктэнэр, эхэхэ болгамта тэхэн мақтанабыд. Үріні таптан, үріні олық арғыға оңастың. Көрсі өкірері.